Heddiw mae'n hyn bedwerydd o fus Medi 2024 ac mae'r amser o 10 munud i 1 o'r gloch yn y prynawn. Felly y pwnc fan yma dwi'n eisiau i trafodi amdano fe yw ffordd gorau i ddysgu iaith rhaglennu. Felly yn y dyddiau diwethaf, dwi'n wedi ymrofi amrywaith o'r ffyrdd i ddysgu iaith rhaglennu newydd. Yr iaith rhaglennu dwi'n wedi treulio amser i dysgu o'r newydd yw iaith rhaglennu gyda enw Python. Felly, pam dwi'n eisiau i dysgu Python? Felly, dwi'n wedi treulio llawer o flynyddoedd yn rhaglennu yn ieithoedd eraill, ac hefyd dwi'n wedi dod yn arbenigwr yn yr amrywaith o'r ieithoedd rhaglennu, sef union yn PHP ac hefyd yn HTML, CSS, JavaScript ac eraill hefyd. Ac dwi'n wedi gweithio fel yr rhaglenwr ar gyfer y cyfrifiadur yn amrywaith o'r swyddfeydd. Felly, pam byddwn ni'n eisiau i dysgu iaith rhaglennu Python pan mae gyda ni eisoes yr gwybodaeth o'r safon o'r arbenigwr union yn yr ieithoedd eraill? Wel, dwi'n meddwl mae gyda ni union yn y iaith rhaglennu Python swyddogaethau amrywol sydd yn unigryw i'r iaith rhaglennu hon, ac nid yw ar gael yn ieithoedd eraill. Enghraifft, os ydyn ni'n eisiau i datblygu ar amrywaith o llwyfannau, sef amrywaith o'r cefndrefn werthodoedd gwahanol, fel enghraifft, os ydyn ni'n eisiau datblygu yr un app neu cymwysiad ar gyfer yr Android ar yr ffonau symudol, ac hefyd ar Windows, ac hefyd ar Linux, ac hefyd ar Mac OS. Felly, os ydyn ni'n eisiau i rhedeg yr un app ar bob un o'r llwyfannau hyn, ac os ydyn ni eisiau i defnyddio yr un cod tarddiad heb angen i addasu y cod ar gyfer pob un o'r llwyfannau gwahanol. Felly, ar ôl blynyddoedd o'r archwilio, dwi'n canfod mae'r Python yr unig iaith sydd yn caniatáu i ni i wneud hyn y fwyaf llwyddiannus. Felly, dwi'n meddwl mae'n bosib i wneud hynny trwy'r technoleg neu'r taclennau neu'r offerynnau eraill. Enghraifft, os ydyn ni eisiau i datblygu apiau ysgrifennu union yn yr JavaScript ac HTML ac eisiau i'w creu neu cypenteri yr apiau oddi wrth yr un sel o cod tarddiad ar gyfer yr Android ac hefyd Windows. Felly, rydyn ni'n gallu defnyddio teclynau fel Electron ac hefyd fel React Native ac yn y blaen, ond mae'r holl cyfrwaith o wneud hyn yn hynod o cymhleth. Felly, oherwydd mae angen i ni i llawrithio un swp o'r taclennau neu llyfrgelloedd oddi wrth un llwyfan. Enghraifft, os ydyn ni eisiau i datblygu neu cypenteri yr app ar gyfer yr Android, felly mae angen i ni i llawrithio llyfrgelloedd ar gyfer Android oddi wrth y wefannau ar gyfer Android. Os ydyn ni eisiau i gwneud yr un peth ar gyfer Windows, felly mae angen i ni i llawrithio'r llyfrgelloedd eraill. Felly, mae'r holl cyfrwaith hwn yn mewnplethu llawer o'r cyfrweithiau gwahanol sydd yn gwneud y holl profiad yn hynod o cymhleth, ac weithiau nid ydyn ni yn gweithio eto chwaith, oherwydd os ydyn ni'n treulio orau yn ymgeisio i cypenteri yr app union yn rhyw llwyfan neu cefndrefn werthodoedd penodedig. Felly, oherwydd yr gwahaniaeth o'r dillangedau rhwng yr dillangad o'r llyfrgelloedd, nid ydy ei yn angenrhedol ar gyfer y cypenteriad i llywyddo, oherwydd y cymhlethder ac hefyd yr andibyniad dwygrwydd o'r holl cyfrwaith, oherwydd mae'r rhain yn mewnblygu am o gymaint
o'r sypynau, o'r taclennau ac offerennau mor wasgoredig. Ond, yn wahanredd i hynny, os ydyn edrych ar y sefyllfa union gyda'r Python, felly mae'n wir ydyn yn gallu dim ond yn llwyddiannus cymputeru yr apiau union i'r gweledolion a gyfer Python union yn llwyfan o'r Linux. Ond, pan ydyn yn gwneud hynny, ydyn yn gallu cymputeru gweledolion ar gyfer Mac OS, Windows, Android ac hefyd Linux. Ac hefyd, os nad ydyn ni eisiau i cymputeru gweledolion neu'r deiolyn yn enwedig, felly ydyn yn gallu creu ffeil gweledolion trwy defnyddio taclen gyda'r enw PyInstaller, ac gyda'r hwn ydyn yn gallu defnyddio taclen PyInstaller sydd yn gallu cymputeru app union yn gweledolion neu deiolyn ar gyfer beth bynnag llwyfan yn cynnwys Windows, Linux ac hefyd Mac OS os ydyn yn cymputeru ar llwyfan hynny, sef os ydyn yn gwneud y cymputeriad ar y llwyfan hynny, ydyn yn gallu cymputeru ar llwyfan hynny yn enedigol, yn ether i'r Android. Os ydyn ni eisiau i cymputeru ar app ar gyfer Android i rhedeg fel Android app, mae angen i ni i gwneud hynny trwy taclen arall gyda'r enw o Buildozer, ac mae'r hwn yn angen i rhedeg ar y llwyfan o Linux yn y gyfamser. Felly, dyma'r rheswm pam dwi'n eisiau i dysgu Python fel iaith rhaglennu newydd. Ond sut? Beth yw ffordd gorau i dysgu y iaith? Wel, dwi'n wedi treulio orau yn arbrofi neu yn ymrofi fod ei gwahanol i dysgu y iaith rhaglennu hon. Enghraifft, dwi'n wedi treulio amser yn gwylio ar fideoedd ar YouTube ynglyn ar rhain sydd yn dysgu dechreuwyr i dechrau i defnyddio y iaith rhaglennu Python, ac dwi'n meddwl mae'n rhain yn defnyddiol iawn i rhoi rhyw fath o cyflwyniad i'r dechreuwyr. Sef, felly yn gyntaf mae gyda ni y fideoedd ar gael ar YouTube. Yr alfodd yw i darlitho ffeiliau oddi wrth rhyngrwyd, sef PDF ffeiliau. Mae'r llawer ohonynt sydd yn rhad ac yn ddim ar gael i lawritho ac i darllen nhw, ac wedyn trwy darllen nhw i derbyn gwybodaeth trwy'r testunau hyn. Ond, peth dwi'n yn canfod yw ffordd gorau yw ffordd ordyn yn ei defnyddio o blaen pan ordyn yn dechrau yn rhaglennu, efallai blynyddoedd yn ôl, y ffordd ordyn yn defnyddio i dysgu y ieithoedd newydd oedd dim ond i darllen y codtadiad ac wedyn i deiblygu neu copio y codtadiad oddi wrth llyfr neu oddi wrth y ffeil union yn fy'r codtadiad fy hunan, felly i ysgrifennu y codtadiad fy hunan ar fy'r cyfrifiadur ac wedyn i rhedeg. Felly dwi'n canfod mae'r hwn y ffordd gorau i dysgu iaith rhaglennu i dim ond yn ytrach nag angen i treulio amser yn dysgu ac yn dysgu ac yn dysgu, dim ond i gopio neu deblygu llinellau oddi wrth y llyfr union yn eich cyfrifiadur eich hunain, ac wedyn i rhedeg rhaglen. Ac dwi'n meddwl ar y cyfnod hwn, does dim angen i deall beth yma'r llinellau yn gwneud, dim ond i'w copio heb angenrheidiol, i'w deall beth ydych chi'n ei copio mewn yn eich codtadiad, ac wedyn pan ydych chi'n gallu ei rhedeg yn llwyddiannus, felly ydych chi'n gallu dychwelyd i mewn i'r llinellau i mewn yn y codtadiad, ac wedyn i dadansoddi pob un llinell. Pan yma'r rhaglen yn eisoes yn rhedeg yn llwyddiannus, felly ar ôl hynny mae'r hwn yn eich rhoi y cyfle i chi, neu y rhesymau i chi, i dachwelyd yn ôl i'r llinellau i mewn yn y cod, a wedyn i dadansoddi yn haws ac yn fwy eglur beth y mae pob un llinell yn gwneud i mewn yn y rhaglen. Felly dwi'n meddwl mae'r ffordd hon ffordd gorau.
Felly, dwi'n meddwl mae'r y fodd hon y bodd orau. Felly, hefyd, dwi'n meddwl mae'n defnyddiol iawn i defnyddio rhyw fath o'r nodyn llyfr traddodiadol yn ytrach nag angen i, enghraifft, defnyddio rhyw fath o'r app neu'r golygydd ar-lein neu ar y cyfrifiadur neu ar yr device i defnyddio rhyw fath o'r nodyn llyfr yn corff galed, yn concret, a rydyn gallu ei dal neu cynnal yn ein dwylo. Sydd nid yn rhy fawr, ond sydd gyda fe yr maentiolaethau sydd yn cyfleus i'w dal neu cynnal yn ein dwylo, a wedyn rydyn gallu ystyn arno fe yn cyfleus i cydio arno fe ar unrhyw bryd a rydyn eisiau yn y dydd neu yn y nos, ac wedyn i ysgrifennu ac ychwanegu i mewn yn nodyn llyfr hwn. Dwi'n meddwl os rydyn gallu gwneud hyn, ac wedyn os yn gallu pigio i fyny pwyntiau arbennig pan ydyn yn dysgu ac yn dadansoddi y cod i mewn yn rhaglen. Felly, ydyn gallu pigio i fyny o'r bethau sydd yn allweddol sydd ydyn eisiau gwybod ynglyn â'r iaith rhaglennu. Oherwydd gyda'r technoleg, mae'n anianol iddo fe i fod gyda nhw gwachle sydd yn dogfenneiddiwyd. Os ydyn gallu ei dogfennaethu nhw rhywle sydd yn cyfleus i cydio arno, felly dwi'n meddwl mae'r hwn yn gallu i ychwanegu un gwybodaeth ac un dealltwriaeth hefyd. Mae'r heddiw yr 6 o fis Medi 2024 ac mae'r amser o 12 munud i'r 10 o gloch yn y bore. Y pwnc dwi'n eisiau i drafod yw ynglyn â'r modd newydd dwi'n wedi ei erblygu i nodi lawr y dyddiad ac hefyd yr amser i mewn pan dwi'n yn rhaglennu i mewn ar yr cyfrifiadur. Felly, pan enghraifft ydyn yn rhaglennu rhywbeth, rhyw fath o app neu cymwysiad, neu ydyn eisiau i dadbyfodi neu i dadwallu rhyw fath o wall i mewn yn yr app neu cortaddiad, yn llawer o'r amserau i nodi lawr yr newidiadau, mae angen i ni i roi dyddiad ac hefyd yr amser i mewn yn yr cod i nodi neu i uwch o leo yr newidiadau i mewn yn y cortaddiad, fel os mae'n angen i ni, enghraifft, i dad wneud newidiadau, mae'r haws i ni i trywyddu yn ôl trywydd i dad wneud newidiadau, neu enghraifft, os ydyn nhw wedi gwneud newidiadau i mewn yn y cortaddiad ac mae'r meddolion hwn yn effeithio meddolion eraill i mewn yn yr app, felly os mae'n angen i ni i efallai i cyfweddiso newidiadau, felly mae'r haws i ni i canfod nhw i mewn yn y cortaddiad os ydyn nhw'n gallu ei archwilio ar y gyfer nhw trwy rhyw fath o'r llunyn neu rhyw fath o destun sydd yn arbennig iddyn nhw, fel enghraifft nod o'r amser a'r dyddiad. I mewn yn y Saesnig ydyn yn defnyddio terminoleg timestamp, felly i mewn yn y Cymraeg efallai ydyn yn gallu defnyddio amser ystampio neu amserargraffiad. Felly, os ydyn gallu mynosodi amserargraffiad i mewn yn llinellau lle mae'r newidiadau yn digwydd, felly mae'r rhain yn caniatau i ni i'w canfod nhw yn haws os mae'n angen i ni yn chwirach. Felly, dwi'n canfod mae'n arferiad defnyddiol os ydyn yn gallu dogfenneiddu cyn amled a phosib i mewn yn y cortaddiad anghyhyd pan ydyn yn codio yn y cyfamser, os ydyn yn gallu mynosod dogfennaethiadau i mewn i esbonio beth yma'r swyddogaeth i mewn yn y llinellau ac hefyd i adwyddocau ple mae'r newidiadau yn digwydd, lle ydyn yn gallu
deall y llinellau yn haws ac yn cyflymach. Dwi'n canfod mae'r ymarferiad neu ymarferion hyn yn hynod o defnyddiol os y gallwn nhw'n gwneud y holl cyfrwaith o'r dadgryfodi ac hefyd i drwsio ac hefyd i datblygu swyddogaethau yn cyflymach ac yn haws, ac hefyd pan rydyn yn defnyddio amserargraffiad i mewn yn yr dogfennaethiadau. Felly mae'r rhain yn gallu arddecau i ni efallai dyluniad o'r newidiadau neu y datblygiad o'r llinellau neu swyddogaethau. Felly mae'r rhain yn arddecau i ni sequence neu dyluniad o'r newidiadau, ac mae'r rhain yn defnyddiol hefyd i ni os ydyn yn gallu deall yr holl hanes o'r newidiadau, ac felly os ydyn yn eisiau i trwyddi yn ôl trwy'r newidiadau i efallai cymwysio rhyw fath o'r swyddogaeth ychwanegol, felly mae'r amserargraffiadau yn hynod o'r defnyddiol ar gyfer hyn. Ond beth sydd dwi'n yn canfod sydd yn rwystrediedig neu cymryd ynglyn â'r gorsiediad hwn yw mewn llofnodiad o'r dyddiad amser neu yr amserargraffiad, oherwydd os mae'n angen rhaid i ni i mewn osod dyddiad ac hefyd yr amser. Felly os yn arferol yn mewnbynnu rhywbeth fel ar gyfer yr dyddiad 2024 ac wedyn cysylltnod ac wedyn ar gyfer yr dyddiad heddiw y 6 o'r mis Medi, dydd 9 cysylltnod dydd 6, ac wedyn os ydyn eisiau hefyd i mewn osod yr amser hefyd, fel enghraifft os mae'n hyn 2 funud ar ôl 10 o'clock yn y bore, felly 10 ac wedyn cysylltnod ac wedyn dydd 2. Felly mae'r hwn yn mewn glymu nid yn ychydig o fysyll drawiadau. Felly os mae'n angen rhaid i ni o amser i amser yn dogfennaethu yr newidiadau pan ydyn yn canol o'r gwaith o rhaglennu, felly dwi'n meddwl os mae'n angen rhaid i ni bob amser i fewnbynnu yr llawn dyddiad ac hefyd y llawn amser, mae'r hwn yn cymryd nid yn ychydig o amser ac hefyd o amdrech i'w fewnbynnu ar gyfer dim ond yr amserargraffiad. Felly ar gyfer hyn i wneud yr holl gorsiediad yn cyfleusach i ni ac efallai i wneud y gorsiediad yn cyflymach, beth dwi'n yn gwneud yw yn ytrach na defnyddio yr niferau ar gyfer y dyddiad, dwi'n yn defnyddio llysiau i cynrychioli yr niferau. Felly ar gyfer yr 20 i mewn yn yr rhif o'r flwyddyn 2024 ar gyfer yr rhifau 2 ac wedyn dydd, dwi'n yn gallu defnyddio llythren X, oherwydd mae'r hon yr pedwerydd llythren ar 20 i mewn yn yr egwyddor yr rhufennig. Felly rydyn yn gallu defnyddio y llythren X ar gyfer y 24 ar gyfer y flwyddyn 2024, ac wedyn ar gyfer y mis rydyn yn yr un fodd yn gallu defnyddio y llythren I, oherwydd mae'r hon 9 llythren I mewn yn yr egwyddor rhufennig ar gyfer yr mis Medi, 9 mis, ac wedyn ar gyfer enghraifft yr dyddiad yr 6, rydyn yn gallu defnyddio yr 6 llythren, sef y llythren F, i mewn yn yr egwyddor rhufennig. Felly ar gyfer y dyddiad y 6 o mis Medi, rydyn yn gallu defnyddio yr llythrennau X, I, F. Felly mae'r hwn yn angen dim ond 3 arwydd X, I, F yn ytrach na defnyddio yr 2, dydd 2, 4 cysylltnod dydd 9 cysylltnod dydd 6 ar gyfer y dyddiad, ac wedyn ar gyfer y weddill o'r amserargraffiad, rydyn yn gallu defnyddio niferau enghraifft ar gyfer yr 46 o funudau ar ôl 9 o'clock yn y bore, rydyn yn gallu defnyddio dydd 9, 4, 6. Felly ar gyfer yr 6 o mis Medi 2024 munud ar ôl 9 o'clock yn y bore, rydyn yn gallu defnyddio X, I, F dydd 9,
4-6, dim ond 7 lythren yn unig yn ytrach nag yr holl llinyn o'r rhifau ac hefyd yr cysylltnodiau. Felly, pan dwi'n yn gwneud hyn yn defnyddio yr palfariad hwn o'r amser argraffiad, felly dwi'n yn canfod mae'r hwn yn caniatáu i mi i nodi lawr docynnau ar gyfer y swyddogaethau union yn y lleill, union yn y cordadad yn hynod fwy haws. Dwi'n yn canfod fe allai fy meddyliau yn gallu yn llifo yn y smwydd yn adrach angen i achos ar gyfer mewnbynad o'r amser argraffiad a wedyn i ymgeisio i agoffa fy hunain beth oedd yr pwnc neu'r sylwedd o'r dogfennaethiad hwn. Dwi'n yn gallu yn gallol union sydd yn parhau gyda'r llyfiad o meddyliau pan rydyn gallu dim ond yn gyflym yn mewnbynnu amser argraffiad fel hwn yn y fodd hon. Felly dwi'n canfod mae'r fodd hon o nodi lawr yr amser argraffiad yn defnyddio nid yn unig union yn maes o'r rhaglennu, union yn ffeilio o'r cordaddiad. Dwi'n yn canfod os dwi'n yn cadw enghraifft dyddiadur ac mae'n angen i ni i nodi lawr yn gyflym yr amser argraffiad. Ydyn yn gallu defnyddio yr un fodd o'r nodi lawr yr amser argraffiad o'r dyddiadur, neu beth bynnag dogfennaeth yr hyn yn eisiau i dogfennaithi os yr hyn eisiau i defnyddio yr amser argraffiad. Ond fan yma, mae'r ymofyn yn codi mae'r dim ond yr 6 lythren ar 20 yn yr egwyddor rhifennig os mae'r enghraifft flwyddyn neu'r dyddiad o mis yn hebio pasio ar ôl yr 6 lythren ar 20 o'r lythren union yn yr egwyddor. Beth yw'n wneud? Felly, ar gyfer hyn, dwi'n meddwl, enghraifft, os rydyn yn cyrraedd hyd at lythren Z ar gyfer enghraifft yr 6 dydd ar 20 union yn y mis, felly os rydyn yn cyrraedd hyd at yr 7 dydd ar 20, rydyn yn gallu defnyddio yr lythrennau ZA, ac wedyn ar gyfer yr 8 dydd ar 20 o'r mis, rydyn yn gallu defnyddio ZB, ac wedyn ar gyfer 9 dydd ar 20 o'r mis, rydyn yn gallu defnyddio lythrennau ZEC. Ac yn y blaen. Felly mae'r ateb hwn yn datrisio dyddiad union yn y mis, ond union yn yr blynyddoedd union yn y canrif. Os rydyn yn cyrraedd hyd at enghraifft y flwyddyn 53, beth yw'n wneud ar ôl hynny? Enghraifft, os rydyn ar y flwyddyn 1926, felly mae'r hwn y llythen Z ar gyfer nifer 26. Ond pan rydyn yn cyrraedd hyd at y flwyddyn 1927, felly rydyn yn gallu defnyddio ZA ar gyfer 27, ac wedyn ar gyfer 1928, rydyn yn gallu defnyddio lythrennau ZB ar gyfer 1928. Ond beth am 1952, felly mae'r hwn union yn yr un drefn lythrennau ZZ, ac wedyn pan rydyn yn cyrraedd hyd at y flwyddyn 1953, felly rydyn yn gallu defnyddio lythren Y, felly mae'r 1953 y lythrennau A, ac wedyn ar gyfer 1954, rydyn yn gallu defnyddio lythrennau B i cynrychioli nifer 54, ac wedyn ar gyfer blwyddyn 55, rydyn yn gallu defnyddio y lythrennau EC. Wedyn, pan rydyn yn cyrraedd hyd at y flwyddyn 1978, felly rydyn yn cyrraedd hyd at y lythrennau Z, felly ar gyfer y flwyddyn 1979, rydyn yn gallu defnyddio lythrennau XA. Felly rydyn yn gallu symud oddi wrth y lythren Z i lythren Y, ac wedyn y lythren X yn drefn damchwelwyd neu wrthdrowyd. Ond os rydyn yn cadw enghraifft munudau ac hefyd yr oriau union yn rhifau, felly dwi'n meddwl mae'r hwn yn defnyddiol oherwydd rydyn yn gallu deall yn union sydd yr amser, ond oherwydd mae'r dyddiad yn newid yn arafach, felly dwi'n meddwl rydyn yn gallu cadw dyddiad fel yr lythrennau. Felly dyma syniad sut i wneud yr cofnodi i lawr o'r
nodynau yn haws. Yma'r heddiw, yr wythfed o'r fusnedi, 2024, dydd Sul, mae'n hyn 40 munud ar ôl 8 o'r gloch yn y hwyr. Y pwnc dwi'n eisiau I drafodi fan yma yw yr gweledoliadaeth o'r tânymladdwr. Felly dwi'n wedi grybwch ynglyn ar yr defnyddiad o'r gweledoliadaeth neu'r visualisations neu y gweledoliadaeth un cynorthwyo ni gyda'r dealltwriaeth o'r tirlun o'r ysbrydolion neu ysbrydoliedig yn cwmpas ni yn ein gymdeithas ni, ac wedyn trwy'r gweledoliadau hyn neu'r damegion hyn rydyn gallu deall gyda'r fwy eglurdeb ynglyn ar y sefyllfech rydyn yn wynebu fel Cristnogion I mewn yn y gymdeithas hwn, sydd wedi dod yn y mwyafrif yn weddol ancrefydol neu atheistaidd. Felly gyda'r holl ffilmiau sydd yn cael eu cynhyrchwyd sydd yn dysgu y cynulleidfedd o'r pethau fel swyn gyfaryddau ac pethau fel grochod bethau, maen nhw'n yn derbyn y rhain fel pethau sydd yn bodoli I mewn yn y byd ffuglen, ond fel Cristnogion ydyn yn gwerthfawrogi neu ydyn yn deall ein cyfrifoldeb ni I cadw hunain yn sanctaidd lan fel disgyblion neu dilynwyr o Iesu Grist a'n gwasanaethu Duw. Pan ydyn yn darllen y Beibl, ydyn yn gwybod mae'r gwrthodiadau fel yr swyn gyfaryddau ac hefyd gorchobedd bethau sydd yn hynod o beryglus oherwydd maen nhw'n yn gwasanaethu Satan ac hefyd ydyn yn darllen I mewn yn yr Efengil pan mae bobl yn sarhau yr ysbryd glân. Nid ydy'r maddeuant ac efo hynny, felly y maen nhw'n yn syrthio neu gwympo yn ôl I mewn yn y sefyllfa cyntafiedig o dynoriol pan roeddent Adam ac Eva wedi cael eu gyrrwyd allan o'r ardd Eden ac trwy'r pechodau dynoriol mae'r pob person yn cyfrifoldeb ar gyfer eu pechodau ac mae'n angenrhaid iddyn nhw I dalu y cosg ar gyfer y pechodau ac os maen nhw'n cysylltu gyda'r ysbrydion uffernol yn angenrhaid iddyn nhw I talu eu cosmedigaeth yn drageddoldeb yn y tân uffern. Felly beth dwi'n eisiau I dweud union yn y pwnc hwn ynglyn ar gweledoliadiad o'r tânymladdwr hwn yw os ydyn yn cael fy hunain union yn y sefyllfa lle ydyn yn cael ein ymosodwyd gyda'r pwerau o swyn gyfaryddau neu gwrchod bethau sydd dwi'n yn temlo yn hynod o aml union yn y gymdeithas ancrefydol hyn lle mae'r pobl yn gwylio y ffilmiau llawn o swyn gyfaryddau ac hefyd gwrachod bethau. Dwi'n meddwl mae pobl sydd yn gwneud hyn yn gwirioneddol union yn y byd heddiw. Os ydyn yn cael hunain yn goddrych o'r amcan o'r ymosodiad oddi wrth y rhain sef y swyn gyfaryddwyr ac hefyd y gwrachod rythedwyr trwy'r ein dysgydaeth union yn y Beibl mae angen rhaid I ni I derbyn nid ydy'r maddeuant ar gael ar eu cyfer nhw. Ydyn yn cael ein ymosodwyd gyda'r tân trwyddol uffern. Maen nhw'n yn perthnas I Satan, maen nhw'n yn dilyn Satan, does dim maddeuant iddyn nhw. Ydyn yn darllen rhywle arall union yr Efengil. Y mae popeth yn posib gyda Duw, felly os ydyn eisiau I efallai ystyru ynglyn ar maddeuant o'r rhai sydd yn gweithredu yr Pietra fel swyn gyfarydd neu gwrachod ydy maddeuant iddyn nhw, ydy ei yn gywir I dweud nid oes maddeuant iddynt, felly os ydyn yn agoffa hunain am yr adnod sydd yn dweud mae popeth sydd yn alluog gyda Duw, felly fel Cristnogion nid ydy ein safle I penderfynu beth ydy'r yn alluog gyda Duw neu beth nid ydy ein cyfrifoldeb ni I derbyn beth y mae ein yn dweud sydd yn pendant. Felly mae'n ein dweud yn y adnod, mae'n ein pendant nid ydy'r maddeuant ar gyfer y rhai sydd yn sarhau yr ysbryd glân. Felly os ydyn yn cael ein hunain yn ymgylchwyd neu ymosodwyd gyda'r swyn gyfaryddau neu gwrachod felly ydyn yn cael ein ymosodwyd trwy'r tân trwyddol uffern. Os ydyn byw I mewn yn y sefyllfa lle ydyn yn cael ein ymosodwyd yn beneddiol, felly ydyn yn cael ein ymgylchwyd gyda'r tân uffern yn beneddiol,
Felly mae'r dyluniad ac hefyd gwirweddoliad o'r dysgydiaeth o Gristnogaeth hyd yn oed yn pwysicach i ni nag erioed i cadw ein hunain yn sanctydlan dan yr enw o'r Iesu Grist a thrwy yn cadw ein cyrth yn sanctydlan yn troi ein cyrth yn deml i'r ysbryd a gyda'r ysbryd yn byw ynom ni yn cael ein hamddiffynwyd oddi wrth y pwerau Satan sydd o'n gwmpas ni i mewn yn y ffyrdd o'r swyngyfarddau a'r gwrachod beth. A thrwy defnyddio yr gweledoliadaeth hwn, dwi'n meddwl yn gallu canolbwyntio hyd yn oed mwy ar ein gwaith ni ar gyfer yr agwedd ar gyfer yr ysbryd ac wedyn mae'r hwn yn ein cynorthwyo ni i hollol anwybyddu o'r holl tan rhagweddol uffern sydd o'n gwmpas ni. Ac mae'r hyn yn ein galluogi ni i fod yn fwy effeithiol ac yn fwy cynhyrchedig i mewn yn ein gwaith yn benyddiol. Felly, fan yma dwi'n meddwl mae'r fideo yn digon hir ar hyn wedi creu hyd at rhanbarth lle ar hyn edrych ar y geiriau y dydd. Yn gyntaf mae gyda ni ar gyfer yr higgledy-piggledy mae'r pentref hwnnw yn higgledy-piggledy, mae'r pentref hwnnw yn driplydd, draplydd, trifflydd, draplydd, higgledy-piggledy, trifflydd, draplydd, neu'r ar hyn yn gallu defnyddio mae'r village neu pentref hynny yn topsy-turvy, mae'r pentref hwnnw yn stream stram strelach, mae'r pentref hynny yn topsy-turvy, mae'r pentref hynny yn stream stram strelach, neu yn gallu dweud mae'r pentref hynny yn chwil chwel. Mae'r pentref hynny yn chwil chwel. Chwil, chwil chwel. Felly os ydyn eisiau i dweud mae'r gyrw'r car hynny wedi derbyn ei fine neu penalty, ydyn gallu dweud mae'r gyrw'r y car hynny wedi derbyn ei dirwy. Felly, os yna eisiau i ffain rhywun ar gyfer torri i mewn yn gyfraith, ydyn gallu dirhwyo rhywun i derbyn y dirhwy ar gyfer yn gyrru rhy gyflym. Felly, os mae gyda ni y concern am rhywbeth, mae gyda ni y dawr o rhywbeth. D-A-O-R. Mae gyda ni y dawr o rhywbeth. Os ydyn eisiau i dweud, mae gyda ni y concern ynglyn â'r diogeledd, mae gyda ni y dawr ynglyn â'r diogeledd, neu ydyn gallu defnyddio y gair dyddiadur hefyd. Mae gyda ni y dyddiadur ynglyn â'r sefyllfa'r o'r diogeledd. Felly, os ydyn yn canfod hynny yn concerning, ydyn yn canfod hynny yn ddorol, D-O-R-O-L. Os ydyn i cyfer at yr ysgidiau leather, mae'r dyn hwnnw yn gwisgo'r ysgidiau lledr, L-E-D-R, lledr. Os ydyn eisiau i cyfer at prif ladybird, mae'r hwnnw buwch fach gota. Mae'r ladybird buwch fach gota ac mae'r ladybirds bechod bach cota. A dyna ni gyd ar gyfer nawr. Diolch yn fawr am eich gwylio. Dwi'n gobeithio ydych chi wedi mwynhau ac yn darlunfod yn defnyddiol. Peidiwch ac anghofio i tanysgrifio ac i gyfrannu ac i hoffi tan y tro nesaf. Cadwch yn saff ac yn iach a hwyl.